Dolok norok o video no nungmani yagulo norok bo norokni thui tungplajak mahake tungplajaknai tei jobo jolinai. O video no nai nugui kebo phano ignore khlai kokthaisa sayawi thangui manglak tamni hingkangkhe o video o nugui mangkha koroksa bufani soman nijini sajakni soman bwsajakni soman. Cherai no emon je khe tomung khlai phunukka o tomung no nungmani yagulo kebo phano nilar tongui manliya tei mawan suknai je jodi no athayo ang tongkha hingkhe bono kaham khe sikha rikha mu hinui wansukpainai. Sikha manmani yagulo kunu dino phano bote wansugui manglak je omo kahai bul bo khlai nani hinui teisa. Jodi no athayo jodi ang tongkha hingkhe obono kaham khe sikha rikha mu tei kunu dino phano keboni buma eba kheba hanoksuk bibi rok no mwkhang tisai phano omo haikhe phunuknani nanglak khamun tei o ganao tongnai tongkosong tongnai khairokma sincha bwrui obo bo ajorao safe secure hai ma tongkhamu jodi no ang arjagao tongkha hingkhe norok wansukpaini obo kahai bwkha bising bising. Emon je khe bini mwkhang no sitra khlai phunukka o bwsani soman no obono nungmani yagulo joto no jolijak pangnai. Tamni hingkakhe bo je mwkhang no reaction khlai phunukka obo kunu kahamni bagwiya obo hamya ni lama no tui se bo phunukmani klaio. O viral video manmani hingkhe Plalamu Express ni hoite hinui saimankha. Aichukniprai 3:30 digi omo kahaio o train Mumbai ni simi thangui tongo tei a jorao train no je dibbao tongnai borok rok joto no muktruio kwlukjak joto no a jorao thukotor thuo saimano. Aichukni 3:30 digi o joto no a jorao muktri lailajak phiaba o borok hingkhe a jorao thuyakarui o bwrui no sijajak sujok eba kheba faida nai bo ajrao sijawi tongkha thona muchungya phano thuya srangui o bwrui no ajrao sujok mansa sak bo mokol rok tail khlai buhurok sitra phunugui tongkha bini sak motok wngmarok no phunugui obo kahai nungmani yagulo belai kheno jolinani nangkha angbo khorogo dupatta tui tei salwar kameez chumjak o bwrui bini mwkhang tei sorino naiui bini boyos 14-15 omo kahai ni bisingo wngna hingkhe o borani boyos hingkhe to 50-60 rok se kakhana wansugui naikha hingkhe 14-15 bosor hingkhe bini bwsabwtui ni soman se jara dakti kaijaknai rokni bagui hingkhe busuk rok se wngui thangkamu phiaba bo o bwsabwtui ni soman no phano bini nojoro bwsabwtui hai ma tongjakliya bini sakmotokni nojoro se khiklai tongsio. Haipano nainai dinorok o burani tomung boni bwsajakni soman no phano se bo mokol thaiui omo kahai khe hamya tomung phunugui tongo o bwrui no nai naikha hingkhe saimanui tongo je o bura no bo omo kahai khlai tongmani nugui saimanui tongo phiaba a jorao bo rokoi thuna phano thuraikya tamni hingkhe gana borok omo kahai wngtongui sakno insecure hai ma tongo tei abono ignore khlai no bo jandala phaisingo naharui ma tongkha tei kirijak kaborokjak bo a jorao omo kahai bini mwkhango nugui saimankha. Borok kuplung train kajak o borok bini bisingo bo kisa phano sago kirimani kwrui je omo kahai tomung borok bini bisingo koroksa bwrui no omo kahai khe phunugui tongo even bini ganao borok rok bo tongo obo bini maybe bini buma bufa eba kheba parents rok wngna haipano se kriya lachya khlai omo kahai tomung khlai phunugui tongo. O bwrui jora kolok romui omo kahai khe nasiki tongmani yagulo ayang jandala bwkhak tai sibo atigi nasik tongmani yagulo phano o borok bono omo kahai khe hamya isara khlainani thagui tongliya aboni yagulo kheno o bwrui bo bini rukutu no hungklai nahar kajate bini mwkhang tanuk thon hinui amsuk jorao bo thagui tongliya o borok
bini mobile no tiklai porjonto video rok sagui tongkha o bwrui no ajorao video no naima bai saimano je bini ganao bini borok no asukjak maybe bini bupha obo belai kheno lengjakni bagui train ni jandalao bokrok riwui muktui laijak phiaba bupha kuno phano termania je bini bwsa jingni logi o tamo ongui tong bising bising haifano buphani bo kuno bol kwrui tamni hingkake sabole wansugui manba amsuk borok bir train ni bisingo bufa bukana asukjak sabole tamo khlainai keo phano o kogrok no wansugui manya abagui bufa boni chinta khlai jandalao sundarui rokoui muktui lai tongkha bokrok sundarui tei obo nago tiwi tongmani jorao o burui bini bufani paisingo naising naisigui tongo bufa mokol phiyogui de o derinda je bini mwkhang no reaction phonogui tongmani obono nugui sikha sikiri no hinui bini paisingo nahar naharui tongkha phiaba sojaragya o gana borok nasigui tongmano kirijagui. And thanks to Bwsa je video saknai no je omo high court no capture khlai jotoni nozaro o burani mwkhang hamya lachia mwkhang no fudongmani bagui o video kaisa ni bagui bini nok ni borok rok joto bini mwkhang lachia bihe mwkhang no noknani kalaikha obo belai kheno kaham kok bono belai kheno hambai mario o video nokmani yagulo kheno police rok bo jepuro o viral video nokha ajrao dakti no o video je bisingo je reaction phunuk tongnai hamya tomung khlai phunuk tongnai obono dakti no romui ni harsak katei borokni hirasa bo romui interrogation rok khlaijakmani yagulo tabuk hingka hingke bono busuk sajakoto reumui man obono nailai tonglaio hingke obono update amsuk jorano norok tamo khlainai jodi no norokni mokol bwskango omo kahai khoroksa bwrui cherai ni logi omo kahai wngui tongkha hingke norokni reaction eba keba norok tamo khlainai ajorao comment section o thangui comment khlai salai di।